Дыууын цыппӕрӕмӕй ӕртынӕм майы онг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕуынц парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны мадзӕлттӕ. Ӕвзарджыты бон дзы уыдзӕн бацархайын. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзысты ӕвзӕрстыты рӕстӕг Паддзахадон Думӕйы ӕмӕ ӕвзарӕн кампанийы иумӕйаг схъӕлӕс кӕнын бон нудӕсӕм сентябры партийы бартӕ чи хъахъхъӕндзӕн, уыдон. Цӕгат Ирыстоны Паддзахадон Думӕмӕ кандидатты хъӕлӕс кӕндзысты куыд хицӕнтӕй, афтӕ номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Уыдоны хсӕн ис Паддзахадон Думӕйы ныры архайӕг депутаттӕ, нӕ республикӕйы парламенты кусджыты ӕркаст «Лидеры России», уӕлахиздзаутӕ «Молодая гвардия Единой России» активисттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ схъӕлӕс кӕныны мадзӕлтты ма ис электрон хуызы бацархайын 42 регионы та ма комкоммӕ хуызы дӕр ӕртынӕм майы изӕрӕй куыддӕр регионты ӕвзарӕн мадзӕлттӕ ахицӕн уой, афтӕ хъӕлӕстӕ банымайдзысты. Ӕвзӕрстытӕн кӕронбӕттӕн скӕндзысты июны райдиан. Голосование в Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ ацыдысты электрон хуызы дӕр. Тынг сӕрӕнӕй дзы бацархайдтой нӕ цӕрджытӕ. 70 000 адӕймагӕй фылдӕр балӕвӕрдтой курдиӕттӕ ӕвзӕрстыты бацархайынмӕ. Зноны 6 сахатмӕ уыдонӕй 50 000 схъӕлӕс кодтой. Кӕд ма искӕй фӕнды, уӕд сӕ хонӕм нӕ сайтмӕ бацӕуынмӕ. Уым базонгӕ уыдзысты кандидаттимӕ, схъӕлӕс дзы кӕндзысты. Схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн цалдӕр кандидатыл.